Сэ си цӏэр Понэж Надирщ. Понэж Адил срикъуэщ. Къамшы къуажэм сыкъыщыхъуащ. Зы хъыджэбз цӏыкӏу сиӏэщ, щӏалэ цӏыкӏу сиӏэщ. Сэ зэкъуэшу тху дохъур. Зыр дунейм ехыжащ, ауэ тху дохъу. Ди анэ диӏэжкъым, ди адэ диӏэжкъым. Гъэмахуэм къуажэм дыдэс, щӏымахуэми Мэрэш къалэм дыдэс. Дунейпсо Къафкъас Хасэм Къарэманмэрэш и сритхьэмадэс, тыркубзэкӏэ жысӏэмэ, Uluslararası Kafkas Derneği Kahramanmaraş İl Başkanıyım. Абы сытолэжьыхьыр анэдэлъхубзэм теухуауэ курсхэр идотыр. Ди хасэм сыт къригъэкӏуэр, къригъэкӏуэкӏ хабзэу ар къедгъэкӏуэкӏыу яужь дитщ. Сэри ӏэпэжыхьэ Къадирс, сэри мы къуажэм сыщыщщ, Къамшыкъ сыщыщщ. Ди къуажэр Анзорей къыхэкӏауэ зы къуажэщ. Хэкум щыӏэрэ ди Анзорей ди къуажэр ди къуажэщ. Сэ мы къэралыгъуэм къалащхьэм, Анкъэрэ къалащхьэм сыщопсэу. Гъэмахуэм мыбы сыкъокӏуэж, мыбы хадэ унэр сщыдис благъэхьри, абыхэм тӏэкӏу дахэс, дадоуэршэр аращ. Анкъэрэ Анкъэрэ сыщопсэу, сэ тӏэкӏу мыстымкӏэ, бзэмкӏэ тӏэкӏу сытелэжьыхьу сфӏэфӏщ, тӏэкӏу щӏалэгъуалэм, щӏэблэм я бзэр тӏэкӏу язгъэцӏыхуу, тӏэкӏу а макъхэр язгъащӏэу, дэӏэпыкъуэгъу сахуэхъуу, егъэджакӏуэ хуэдэу тӏэкӏу абыхэм дэӏэпыкъуэгъу сахуохъу илъэсипщӏ хуэдиз хъуауэ. Анкъэрэ Адыгэ Хасэм Шымали Ищхьэрэ Шыбали Хасэ жаӏэр, Шыбали Къафкъас Хасэ жаӏэр, абы зэгъусэу дыдолажьэ. Ди Къамшыкъ къуажэр хэкум дыкъызэрах махуэ лъандэм мыбы дыдэс дэ. Зы илъэситӏ-щы Анзорей жыхуэтӏэ къуажэм дыдэсами, яужькӏэ мы къуажэр яухуэри, мы къуажэм дыкъыщыхъуащ, мы къуажэм дыдэс икӏи дыдэсынущ. Ауэ ди нэӏури хэкумкӏэ щыӏэщ. Ди нэӏур абыкӏэ гъэзауэ абыкӏэ дыщопсэу. Иджы хэкум дыкъыщрахуам щыгъуэ кхъухь фӏыцӏэжьхэм дытесу Самсуным дыкъэса. А дыкъэсам и ныкъуэр гъуэгум щылӏа сымаджэм, сытым, мэжалӏэу, адрей мыдрей. Абы Самсун дей къыщӏэдзауэ мыткӏэ Тыркумкӏэ Токъат, Йозгъат, Амасия, Къайсэр, Узунейлэ нэс къакӏуэхэри Узунейлэ инышхуэ зы тӏысыпӏэ къыщагъуэтри, абдей пиу щысхэсащ, ауэ и ныкъуэри къежьэри мыткӏэ Узунейлэ къуажитӏ щытщ абдей, ауэ мыткӏэ Гёксун къэсащ. Гёксуни Гёксуныпс жыдоӏэри зы псыежэх диӏэщ. А псыежэхым ижьымкӏи и сэмэгумкӏи етӏысэкӏэурэ къакӏуэурэ къакӏуэурэ Анзорей нэс къэсащ. Абдей Гёксун и гъунэгъуу Къаншыуей жыдоӏэри зы къуажэ щыӏэщ. Абы Хэкужь жаӏэри зы тӏысыпӏэ иӏэщ абдей. Абдей зы тӏысыпӏэ щащӏащ. Узунейлэ щащӏа тӏысыпӏэм нэхъ яужькӏэ абдей зы тӏысыпӏэ дахэ щащӏри, и цӏэри Хэкужь фӏащауэ абдей щызэбгрыкӏащ. Зыкъомри абдей къэмынэу псыежэх, Гёксун псыежэхым ӏутурэ къехыурэ къехыурэ иджыпсту Анзорей къуажэм нэс къакӏуэхэри, абдей зы Хэкужь жари зы тӏысыпӏэ ягъэсэбэпри абдей щысаурэ еплъэри аргъуей щыӏэщ, къакӏуэр къотӏысыр, ныфусри куэд хъуащ, бэв хъуащ. Мыбы нэхъ нэхъ дахапӏэу тӏысыпӏэ дахэ дгъуэтыфыну пӏэрэ сыт жари, мыбыкӏэ къаплъэри мис мы бгыр къагъуэт, мыбдей мы бгым и цӏэр Берыт дагъуэ жаӏэ. Инэу мыбыкӏэ зыкъагъазэри шу гуп ди адэшхуэхэр зыбжанэ хъууэ абыкӏэ макӏуэхэр. Абыи мо эрмэнитӏ-лӏэритӏ-щы къапоувыр. Дэнэ фыздэкӏуэр тӏысыпӏэ долъыхъуэ къуажэ дыухуэну. Мыбы адэкӏэ фыдгъэкӏуэнкъым, жаӏэ. Ди адэ ди тӏысыпӏэщ. Эрмэни щӏалэт ахэри къапоувхэри абы адэкӏэ ягъэкӏуакъым. Ягъакӏуэу зыкъагъэзэжри, Мис мыбдеж иджыпсту псынэжь жыхуэтӏэ псынэр къагъуэтри, а псым къотӏысэкӏхэр. Къэтӏыса къуажэ, къуажэм, абы лъандэм ди къуажэм дэса унагъуэцӏэхэр къэзбжымэ, япэрауэ Кхъуэнэжхэ, Жэрэнхэ, Лъакъуэщӏэкӏхэ, Жэмбейхэ, Ӏэпэжыхьэ, Инжакӏэхэ, Акъсорэхэ, Жэмбахъуэхэ, Абынокъуэхэ, Азмэтхэ, Джэлхэ, Хьэщӏэлӏхэ, Щоджэнхэ, Бэрэзкӏэ, Шэджэмхэ, Бэужокъуэхэ, Дэмырдонхэ, Жухэ, Лӏыӏэщынхэ, Лъостэнхэ, Быдэхэ, Мэлэмыкъуэхэ, Алкъашхэ, Гущхьэхэ, Бахътырхэ, Лъэужьхэ, Къанщыкъуейхэ, Матэхэ, Куэфэщэрхэ, Ажамэхэ, Чымхэ, Къуэшэжхэ, Шындыкъухэ, Жьакӏэхэ, Фӏэмысэхэ, Инджэджыкӏуэхэ, Сэлахь цӏыкӏухэ, Хьэткъутхэ, Хьэжь цӏыкӏухэ, Тӏрашэхэ, Щхьэгуэшхэ, Билгъэрокъуэхэ, Кӏэшыкъуэхэ, Хьэщӏымахуэхэ, Уэкъасхэ, Уэсмэнхэ, Къэбалакъхэ, Бещтокъуэхэ, Келмэтэ. И цӏэу щэныкъуэ хуэдиз унагъуэ къэтӏысащ дыдэ. Ауэ мы унагъуэхэм, мы лъэпкъхэм ныкъуэр кӏуэдыжахэщ, къащӏэхъуа сытхэм. Ди къуажэр мы псынэжьым къетӏысэкӏахэщ, зыкъомрэ унэ ящӏаӏым. Пхъэ зытеупщӏэ унэм щӏэсахэщ, мэзым пхъэ паупщӏурэ, ар зэтралъхьэурэ, ар унэ ящӏурэ, уэшхым, уэсым абы а пхъэ зытепщӏэ унэм щӏыхьэурэ зыкърагъэлхэурэ, абы щӏэсахэщ, ауэ зыдгъэзэжынущ пщэдей нобэ жаӏэурэ, абы щӏэсахэщ, ауэ я умыдыр зэрыпаупщӏу зыгъэзэжыни муради ӏэмали къызэрамыӏэжу, чырбышкӏэ унэ ящӏурэ, мис мы нобэ дыщӏэс унэхэр зэрагъэпэщри, абыхэм дыщӏэс хъуащ. Ди къуажэр аращ, иджы Хэкум дыкъыщикӏым щыгъуэ осетини къытхэту къэкӏуащ. Мес нетӏэ зи гугъу тщӏа Урыху къуажэр, Урыхупщым аткӏэр осетинщ, мыткӏэр къэбэрдейращ. Зэгъунэгъухэти зэгъусэу къэкӏуащ. Къуажэ гъунэгъухэри, Анзорейхэри, Урыхухэр, Къуэгъэнлъыкъуейхэри, нэгъуэщӏ къуажэхэри зыхэту гупурэ къакӏуэ мыбы щызэхуэтэри, мы къуажэр яухуащ. Дэри абыхэм драбынащ иджыпсту. Ди гъащӏэр псэухунакӏэ ди адыгэу дыкъызэтенэну, ди ӏэпкъакӏуэкӏэ дытелэжьыхьыну яужь итщ. Ди бзэми, ди хабзэми дгъэкӏуэдыжын папщӏэ ди къакӏуэр тщӏэну яужь итщ. Икӏи ди нэхъыжьым зэрыжиӏам хуэдэу, адыгэ къуажэ защӏэу къэтӏысащ Къамшыкъым ди Анзорейм къыхэкӏри. Ауэ яужькӏэ дэ къытхыхьаи хъуащ, щтэ, щтэ мэлыхъуэ хуэдэу, щтэ, щтэ мэлыхъуэ хуэдэу, тэнахъуэ хуэдэу, хуэдэу хэхэсхэри къытхэс хъуащ, ахэр апхуэдэу къытхэтӏысхьащ. Ахэр куэдкъым, ахэр къытхэсыну ахэри дэр хуэдэу, уэр сэр хуэдэу адыгэбзэкӏэ псалъэу, хабзэ бзыпхъэ ящӏэу ахэри дэр хуэдэщ яни ахэри. Дгъэхамэкъым, абыхэм дэ нэмыплъ яттӏым, ахэри дэ Алыхьым къигъэщӏауэ цӏыхущ дэр хуэдэу ахэри, ахэри дэ тлъагъум дыщогуфӏыкӏ, нэмыплъ еттӏым абыхэм. Икӏи япэм къуажэм цӏыкӏур инри псори адыгэбзэкӏэ псалъэт. Адыгэбзэкӏэ дыхьэшхэт, адыгэбзэкӏэ пщӏыхьэпӏэ ялъагъухэт. Я псор, я дуней псори адыгэбзэт. Ауэ яужькӏэ дэ тыркубзэкӏэ егъэджакӏуэхэм дыкӏуэ зэрыхъум хуэдэу, дэ дыздэкӏуэ егъэджакӏуэхэм дыздэкӏуэми тыркубзэ тщӏэтэкъым. Адыгэбзэ фӏэкӏа зыгуэрэ тщӏэтэкъым. Тыркубзэи дагъэщӏэн папщӏэ даукӏырт. Адыгэбзэкӏэ дамыгъэпсэлъэн папщӏэ ягъакӏуэ къэбгъэнакъым. Адыгэбзэр псэлъэну ӏэмали итэкъым. Яужь кърагъэувэти, егъэджакӏуэхэм чыкӏэ си ӏэ къеуауэ сощӏэж сэ адыгэбзэкӏэ сызэпсэлъам папщӏэ школым сыщӏэсу. Гугъу дехьащ дэ, куэду гугъу дехьащ. Ауэ яужькӏэ дэ телевизионыр къыщӏэкӏри нэхъ хьэлэч хъуащ. Сэ сэрэ. Ди адыгэбзэ дымыпсэлъэжыф дыхъуащ, ди сабийхэр адыгэбзэ мыпсэлъэжыф хъуащ. Нтӏэ, уи бзэр зепхьэфын папщӏэ, а уи бзэмкӏэ телевизион уиӏэн хуейщ, а уи бзэмкӏэ роман птхыфын хуейщ, тхылъ птхыфын хуейщ, а уи бзэмкӏэ телевизион уиӏэн хуейщ, а уи бзэмкӏэ газетэ уиӏэн хуейщ, газетэ махуэ къэс уеджэу. Махуэ къэс уемыджэфми, мазэм зэ къыщӏэкӏыу, мазитӏым зэ къыщӏэкӏыу. Мыбыхэм зыри диӏакъым дэ. Фыкӏуи фи анэ фи адэ и деж щызэгъащӏэ, жаӏэ. Нтӏэ, дауэ хъуну? Дэ псори адрейхэм я анэ адэм деж щызэгъащӏи, абыхэми школым ӏуэхуным иремыкӏуэ ахэр дэр хуэдэу. Дыздэкӏуэ ӏуэхуным адыгэбзэкӏэ драгъэджакъым дэ. Я ар мысу диӏэт. Дэ ди яужькӏэ нэхъ хьэлэч хъуащ ӏуэхур. Адыгэбзэкӏэ дымыпсэлъэжыф хъуащ ди сабийхэр. Ауэ дэ дыщыцӏыкӏум щыгъуэ мы къуажэ уэрамым псори адыгэбзэкӏэ псалъэт, адыгэбзэкӏэ хъуанэт, адыгэбзэкӏэ дыхьэшхт, адыгэбзэкӏэ къафэхэт, джэгухэт. Иджы ар къэнэжа мыгъуэ, ассимиле дыхъуащ, дохъу, докӏуэдыж. Ди бзэр кӏуэдыпащ, кӏуэдыпащ ди бзэр. Дымыгъэкӏуэдыпын папщӏэ, мис курс ӏудохри, пщӏэрэ, Zoom программэ жыдори, курс ӏутхауэ. Ди къакӏуэтыну яужь итщ Uluslararası Kafkas Derneği Dil Kursları Programı, Zoom программэ жыдори абы щитӏрэ тӏощӏрэ хуэдиз я осетиныбзэкӏэ, абазэбзэкӏэ, шэшэныбзэкӏэ, адыгэбзэ, doğu diyalekti, batı diyalekti, курс ӏутхри модиз курсхэр зэдгъэпэщащ, сыт модэ дахэу къекӏуалӏэрэ, сыт хуэдэу дахэу еджэхэрэ, зрагъащӏэхэрэ талэп щыӏэщ. Абы яужь дитщ, ауэ мыр мыпхуэдэу хъунукъым. Къэралыгъуэм дригъэджэн хуейщ. Тыркубзэр дызригъащӏэм хуэдэу, инджылызыбзэр дызригъащӏэм хуэдэу, алманыбзэр дызригъащӏэм хуэдэу, абы дэ адыгэбзэри дигъэщӏэн хуейщ. Мыр къэралыгъуэм имыщӏэм хуэдэу псори тхузэфӏэкӏын ӏэмал иӏэкъым. Иджы бзэ бзэ жыпӏа нэужь, зы псалъэ щыӏэщ псоми тщӏэуэ бзэншэ лъэпкъыр лӏауэ лъэпкъ псэуӏэм жаӏэри ауэдэу. Бзэ уимыӏэм улӏас, яни иджы адыгэбзэр ӏейуэ кууэ зы бзэс. Ижь-ижьыж лъандэрэ псэу зы лъэпкъ минищ миниплӏми йох мыбы деха нэужь щтэ Синд жыдоӏэ, Меот жыдоӏэ, Киммер жыдоӏэ, яни дыкъокӏуэри, Хэкум дыкъокӏуэри, Анатолием дыкъохьэ, аткӏэ Мысырым докӏуэ. Мы щӏыпӏэхэм щыпсэуауэ ӏейуэ тхыдэшхуэ яӏэу, ӏейуэ цӏэрыӏуэу лъэпкъыу, адыгэ лъэпкъыу псэуащ адыгэхэр. Мы щӏыпӏэхэм щыпсэуахэщ. Иджы абыхэм уеплъа нэужь, абыхэм иджы зы ӏэнэм утӏысын щхьэ псори щысу, арабыр, урысыр, нэмыцэр, тыркур, уэри уагъэтӏысын щхьэ сыадыгэс жыпӏэфын хуейщ. Ар жыпӏэн щхьэ уи бзэр пщӏэжын хуейщ, уи культурэр, уи хэкур пщӏэжын хуейщ. Ар умыщӏэжым уэ абыхэм цӏыхуфӏей укъаплъынкъым. Иджы мис ди нэхъыжьыфӏым жиӏащ иджы апхуэдэуи. Дэ ди гукъеуэр, ди адыгэ лъэпкъым и гукъеуэр хэхэсым дыхокӏуадэ дэ. Бзэ тщӏэжкъым, хабзэ бзыпхъэ диӏэжкъым, хэкур тщӏэжкъым. Мес щапхъэ щхьэ мес жысӏэс Израиль щыӏэ ди къуажитӏ щыӏэщ абы къыфэкъэрмэ, абы укӏуа къыщӏэкӏынщ уэи. Абы щыӏэ ди лъэпкъэгъухэм псоми я бзэр ящӏэ, цӏыкӏуми инми ящӏэ. Яуэ абыхэм а хуитыныгъэ къратащ. Дэ дызыхуейр мыращ, иджы мы хадэм уиплъа нэужь, мы хадэм мыпхуэдизу къэгъэгъа куэд итщи, мыхэр зыгъэдахэр ахэращ, а гъэгъахэращ, къэгъэгъахэращ ахэр зыгъэдахэр. Иджы мыхэр пхъумэн хуейщ мыхэр. Мыхэр пыбупщӏынукъым мыхэр, мыхэр бгъэгъужынукъым мыхэр. Мыхэм я къуэпсыр дахэ пхуэдэу уеплъынущ, пхъумэнущи, Ахэри цӏыхущ, ахэри Алыхьым къигъэщӏащ, ахэри щхьэхуэу зы мыст, зы культурэщ, яни. Дэ зауэ банэ дыхуейкъым дэ. Дэ жыдоӏэ, яу ди бзэр, ди хэкур, ди лъэпкъ тӏэкӏур ар ди культурэ жыдоӏэ. Мыр тхъумэфыну пӏэрэ жыдоӏэ. Хэхэсыр аращ, мы къэралыгъуэм уеплъа нэужь, апхуэдэу куэд дыдэу си бзэ, си культурэ, си хабзэ, си хэку апхуэдэу жыпӏэми зыгуэри щыӏэкъым апхуэдэу, ауэ дэ дыкъралъагъу жыдоӏэ, дэ гу къытлъратэ тхьэмадэхэм. Тырку къэралыгъуэми, Урысейми, Араб дэнкӏэ щыӏэми, дэ щхьэхуэу дызылъэпкъщ адыгэ лъэпкъ. Дэ щхьэхуэу зы бзэ диӏэщ, зы хабзэ, зы культурэ диӏэщ, зы хэку диӏэщ. Мыр псоми иращӏэ дуней. щыпсэу цӏыху цӏыкӏум псом иращӏэ мыр. Дэ дызыхуейр я культурэр мыр дунеишхуэми имысц. Дэра мыр зыхъумэн хуейр. Мыхуэдэ культурэр абыхэми яхъумэн хуейс. Мыхуэдизу мысту цӏыху цӏыкӏум, цӏэрыӏуэхэм, тхакӏуэхэм ягъэщӏагъуэу ятхауэ щытэ тхакӏуэхэм, инджылызым, французым, нэмыцэм, хьэрыпым тхакӏуэ куэд хэтс, адыгэм и гугъу ищӏауэ, тепсэлъыхьауэ. Псоми ящӏэ, ауэ дэ ади зы псалъэ дис къысхуагъэгъу. Иджы дэ щытэ къэфэн, шэшэн, ефэн фӏэкӏа тлъэмыкӏым, дэ гъэмыгъащӏэ дыпсэун дыхуейкъым, жаӏэ иджы ди щӏалэгъуалэм. Мыбы уеплъа нэужь, мыр пэжу зыгуэрщ. Дэ ди ӏэщӏагъэхэр дыщыпсэум утыку итлъхьэн хуейщ, дэнэ дыщыӏэми. Ищтэ жыдоӏэ псалъэм папщӏэ, унэкъуэшитӏ зэхуозэри, зыр Арапым щыӏэщ, зыр Хэкум щыӏэщ, зыр Тыркум щыӏэщ. Унэкъуэшитӏ яу зэунэкъуэшитӏ зым зым зыщыгугъхэкъым. Зым зым гурыщхъуэу зоплъэ. Яу зэунэкъуэш ар, я къуэпсыр зы щӏыпӏэ макӏуэ я тӏэкӏу тӏэкӏу я, ауэ зыщыгугъхэкъым. Яу мыбыхэм жызоӏэ лӏо щӏыщыгугъыр. Мыбыхэм щыпсэу къэралыгъуэхэм къыщащта хабзэр сытым щытми, хьэрып хабзэми, тырку хабзэми, урыс хабзэми, ахэр я щхьэкуцӏым къихынурэ щхьэхуэ гъэтӏылъын хуей жызоӏэ, ахэр япэрей жьыуэ дэ тцӏыху, цӏыху адыгэжь хъужын папщӏэ жызоӏэ. Дунейпсо Къэфкъас Хасэм мы гъэм езанэ мазэм къыщӏэдзауэ адыгэбзэ курс Zoom программкӏэ ӏутхати, дунейми тырку къалэхэми япэуэ курсиеру куэд диӏащ, щитӏрэ тӏощӏрэ хуэдиз. Мис ди сабий цӏыкӏуитӏри а курсым адыгэбзэ зрагъэщӏэну къытхыхьари я адэ и гъусэу Ахьмэд Абрек, Нэрис Гел, зэкъуэш зэдэлъхущ. Курсым къыщыхуежьауэ щыгъуэ адыгэбзэ дахэ-дахэ ящӏэтэкъым, адыгэбзэкӏэ тхэкӏэ еджэкӏэ ящӏэтэкъым, ауэ курсым щыдухам щыгъуэ кирилл хьэрфкӏэ адыгэбзэ еджэ хъуащ, адыгэбзэ псэлъэф хъуащ. Адыгэ уэрэдыр зрагъэщӏауэ иджы, мис иджы адыгэ уэрэдыр къыпхужаӏэну сытабжиӏэм, Абрекӏрэ Нэрисрэ. Езыр Къамшыкъ Гёксун Къамшыкъ къуажэм щыщт. Къамшыкъ къуажэм щыщт Кенан Гел и къуэс, Нериси Кенан Гел ипхъущ, зэкъуэш зэдэлъхуэщ. Пшынэ цӏыкӏу, шэбэзыкум соуэ, соуэ, ӏэпэджыкум соуэ. Нанэ къэгъыт пшынэ цӏыкӏу, еуэ дахэ си псэ цӏыкӏу. Нанэ къэгъыт пшынэ цӏыкӏу, Еуэ дахэ си псэ цӏыкӏу. Уи, уи, куна, куна, дыкъэвгафэ, дывгъэджэгу. Уи, уи, куна, куна, дыкъэвгафэ, дывгъэджэгу. Пшынэ цӏыкӏум соуэ, соуэ, дэди ӏэгум соуэ. Къафэ, къафэ, си нэ цӏыкӏу, си пшынауэ, си псэ цӏыкӏу. Уи, уи, куна, куна, дыкъэвгафэ, дывгъэджэгу. Уи, уи, куна, куна, дыкъэвгафэ, дывгъэджэгу. Пшынэ, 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 пшынэ дахэ, си марзукури дахэ. Бзэрабзэ къафэмэ, псори дахэ къыпщохъу. Уи, уи, куна, къафэмэ, псори дахэ къыпщохъу. Уи, уи, куна, куна, дыкъэвгафэ, дывгъэджэгу. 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 Браво! Браво! Мы Джылахъстэнейм къыщекӏуэкӏа фестиваль ухъам сахэтащ. А комите, комите, tertip komite başkanlık ищӏащ. Япэрауэ Мehmet-Бей къуажэм, абдеж къуажэщ, абы Гёксун Хасэм къыщригъэкӏуэкӏыу зы фестиваль щыӏэт. Цӏыкӏут ар. Мыр мыпхуэдэу хъунукъым, нэхъ ину тщӏын хуейщ жытӏэ сабийми зыгъуитӏщы. А Мehmet-Бей щытщӏ фестивалыр къетшэхри Анзорей къуажэм Doğu Akdeniz Uluslararası Kafkas Festivali тщӏащ, инышхуэ тщӏащ нэхъ ину. Итӏанэ а фестивалым, Анзорей щытщӏа фестивалым. А и проже мимарыр сэращ, сэращ абы естхар. Япэрей фестивалым и тертип комите башканлыкъри зыщӏари сэращ. Ауэ яужькӏэ къамшыкъ щӏалэхэм жари дэри дыхуейщ фестиваль зэрыжаӏэу къамшыкъ щӏалэхэмрэ дэри дызэгухьэри, Къэбушчык Кавказ Kültür Şenliği и цӏэу зы фестиваль къедгъажьэри, яужькӏэ тӏэу дыхьэ тетщӏыхьри, Къамшыкъ ди къуажэм къуажэ щӏалэм фестивалищ щищӏащ инышхуэу. Адэкӏэ Анзорей къуажэм щащӏа фестивалри, ари абы къыщекӏуэкӏащ. Анзорей щытщӏа къуажэ, Анзорей щытщӏа фестивалыр инышхуэ хъуащ япэрейуэ. Къэбэрдейми, Хэкужьым, Хэкум Къэбэрдейми гупа уэрэджыӏуакӏуэхэр, къэфакӏуэхэр къитшащ, Абхъазием къитшащ. Яужькӏэ абдей пшахъуэ къыщӏэтчынущ жари, а фестиваль щыт щӏыналъэр пшахъуэ къыщӏэтчынущ жари къыттрахри, Хьэпцӏей къуажэмкӏэ дыкӏуэри абдей фестивалыр абы щытщӏу дыхуежьащ. Тӏэкӏу зэпыуа хъуащ, ауэ яужькӏэ а фестивалхэри Тхьэм жиӏэм щӏалэхэм щӏалэгъуалэм яӏуну хуежьащ. Мы Джылахъстэнейм къыщыхъуа фестивалу хъуам псоми сахэтащ сэ щӏэупщӏэ. Иджы ди мурадыр щыхьэру хъуам, къалэу хъуам зы культур-сите хасэ, зы хасэ инышхуэ, и кӏуэцӏым музейхэри щӏэтыжу, сэ Апхуэдизкӏэ ди мурадщ. Итӏанэ Марашым апхуэдэ зы инышхуэ хъарзынэу Мараш къехъулӏащи, Мараш и хасэм хуэдэу Тыркум ис къалэу хъуам, Тыркум ис адыгэхэр здэщыӏэ къалэу хъуам апхуэдэу хасэ зырыз Алыхьым къаригъэхъулӏэ жыдоӏэ. Абыкӏэ абыи дытолэжьыхь дэ ди хасэмкӏэ. Итӏанэ ди бзэмрэ ди хабзэмрэ дымыгъэкӏуэдыжын папщӏэ курсхэр ӏудохыр, итӏанэ музык группхэр ӏудохыр. Сэ сщӏэрэ ди щӏалэгъуалэм псори едгъэцӏыхуну яужь дитащ. Ди гуныкъуэгъур куэд си къуэш, зыӏэм, тӏуӏэм, дэтхэнэ къыбжесӏэн. Япэрауэ, ди бзэр мэкӏуэдыж, ди адыгэбзэр мэкӏуэдыж, ди хабзэр мэкӏуэдыж. Ди щӏалэгъуалэм, ди къамшыкъ щӏалэгъуалэр ехужьауэ лэжьакӏуэщ, я бзэми я хабзэми телэжьыхьыну малӏэхэр. Сэ сщӏэрэ гъэмахуэхэм фестиваль ящӏ, я хабзэхэм теухуауэ адыгэ джэгухэр кърагъэкӏуэкӏыну, адыгэ хабзэм теухуауэ джэгу кърагъэкӏуэкӏыну яужь итащ. Ауэ мыр ирикъурэм, ирикъурэм. Къэралыгъуэм щӏэгъэкъуэн ухуэхъун хуейщ къэралыгъуэм. Къэралыгъуэм щӏэгъэкъуэн ухуэмыхъуу дэ ди бзэри ди хабзэри ди закъуэ тхуэӏыгъыну ирикъунукъым. Иджы хасэ диӏэщ Тыркум хэгуэшауэ дэтхэнэ къалэми зы хасэ хаситӏ дэтщ. Гёксуным зы хасэ щыдиӏэщ, Марашым зы щыдиӏэщ, Аушыным зы щыдиӏэщ. Мыхэри зыкъуэту, зыгуэту, зэгъусэу зыдэлажьэу, я бзэм, я хабзэм телэжьыхьэу, мыувыӏэу телэжьыхьэу щытын хуеящ. Я щӏалэри, я хъыджэбзри, я тхьэмадэри, я тхьэмадэ гуэдзари псори. Жэщи махуи лэжьэн хуейщ мы. Гуныкъуэгъуэ куэд диӏэщ дэ ди адыгэ. Ар ауэ къэралыгъуэм щӏэгъэкъуэн къытхуэмыхъуауэ псори дэ тхузэгъэпэщын ӏэмал иӏэкъым. Сыплъэурэ уи кӏэм сэ сыплъэурэ уэ сэ си дахэ уэ къыспыту. Сыплъэурэ уи кӏэм сэ сыплъэурэ уэ сэ си дахэ уэ къыспыту. Къыздэкӏуэ, къыздэкӏуэ, дадие щӏалэхэр уэ сэ си дахэ уэ къыспыту. Къыздэкӏуэ, къыздэкӏуэ, дадие щӏалэхэр уэ сэ си дахэ уэ къыспыту. Haydi! Al! Al! Yolunuz açık olsun. ущыщ мис. Нтӏэ. Дэри гъауэ зыдригъэӏус мэхъу. Удын къикӏауэ хьэщӏэ лъапӏэ дис Нарт Адыгэ ТВ щылажьэу Къардэнэ мыбы нэс къытхуэкӏуэри дигъэгуфӏащ, дигъэгуфӏам. И гъусэу Гёксун Хасэ тхьэмадэр, итӏанэ Къайсэр Хасэ тхьэмадэр, вот Ибрэхьим Умар, Йомыз Беязыт. Алыхьыр арэзы къыпхухъу, си къуэш. Мыбы нэс къэфча лъэбакъуэм хуэдиз Алыхьым псапэ къывитыж, дывгъэтхъащ, дывгъэгуфӏащ, Иван. Модым мафӏэхьэ фыкъэкӏуа хуэдэу хъуащ, нэхъ кӏыхьу, зэманыр нэхъ кӏыхьу фыкъытхуэкӏуэм, жэщми, тхьэмахуи фыщыӏэ хъуну фыкъакӏуэ, ди гуапэщ. Кхъыӏэ фыкъакӏуэ. Тхьэм жиӏэм. Абы дыгуфӏащи, упсэу, си къуэш, Тхьэм бетхъэж жиӏэщ. Уэлэхьи дывгъэтхъам, аращи, псоми арэзы къыфхухъу. Упсэуащ Къамшыкъ щӏалэм. Къамшыкъ щӏалэр сыт щыгъуи жанщ. И адыгэмрэ адыгагъэмрэ и хабзэмрэ и бзэмрэ щӏэ имыщӏэ мы дунейм зыри щыӏэкъым. Сыт щыгъуи абыхэм дамащхьэ къызат, Алыхьыр арэзы къыхухъу езыхэм псоми. Аращи, фэри гъуэгуанэ кӏыхь фыкъикӏауэ фывгъэзэжыну аращ къызжиӏари. Гъуэгу махуэ ар жиӏэу. Тхьэм хъейкӏэ гуфӏэгъуэкӏэ дяпэмкӏэ зысхуигъазэкӏэ жызоӏэ. Аращ, Тхьэр арэзы къыфхухъу.